Maze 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 gura gura Mogor fara ókkol aiccíl. Gura gura Mogor fara ókkol. Toh Mog híine zaiyóre agottú hóbor dito, hóde eçé añárar eçé Mog aibó bóle, tuáñrare haçibólla, tuáñra gilé ói gom óibo, tuáñra abbar ailé añára tuáñrar dán sóil, goru sóol wagaira wagaira ín beggín rakíyum, tuáñrare zodi añára no haçi dóile añárar fuain suaindóre haçi félaibo bóle, siñçi diye. Étalla tuáñrare tohón añára haçi no fariyum. Tuáñra zogói, tuáñra jan basó. Kissú Moge gomolla goijjé, abbar giyé de otto to zaga zobin e hát gana, e hát gana kissú kissú Moge diyé. Endilla yó hodún manúic asé, diyé de. Lekin 99 fisót, 99.5 fisót maincé no de Mog ókkole, hítara dóri félaiyé. Óile toh manúic dáiyoré aizar goi, ítarar manúic ókkole boddari no loi zaiyóre no dufai diyé, haçi diyé, mari diyé, ere noor gin no dufai diyóre iyót kula deng hálot gari félaiyé. Ar zarare niki lob faiyé, zarare niki kulotte añçi hóde eçé de dufai diyé de hóbor ór, fole kissú kissú maincé morotfuain ókkol beggín añára ítara iyóre morotfuain de hañçiyóre, zam mariyóre ikká tikká fera bonot uçé goi, intuka dai udaiyóre farat zagói, ikká ikká ek farattú ar farat zargói, hóde añárar folonare eilla mari félaiyé, oilla mari félaiyé, but dufai diyé, no dufai, hóde ar no loi no zaiyó, hañçi zo, hañçi zar. Hañçi zar de ere Moge lob faile yíantu céc. Toi maa boin eri nizor zan basaibálla manúic mura gele goi. Eén goitte goitte kissú manúic beci, kissú manúic dol óiye, Fattir Killa zaiyóre. Hoóidde fara inor mazé beci musolman. Hoóidde fara inot beci musolman, beci sang sang. Fattir Killa zaiyóre dol óiye. Dol ónor baade híyan óilde Suñur Hál hoóidde. Toh Suñur Hál faraile hañçiyóre de asé, uçé Bambara elakat zaigói faribá. Inti Hosso Fara, Lombor Cóor wagaira wagaira hoódde, kintu hañçi Kuccol Bariza, Kuccol Bariza hañçi hañçi, uçé Bambara elakat zaigói fare, Faimorong hoódde, héçe zaigói fare. Kiyá? Hálor fukkule, fara goi diri asé ottí. Manúic ikká aái no fariyóre, ikkáttú ikká tura tura zadde dekí, maiyafuain saiyafuain, fuain suain haçi félar, Mog ókkole lorai, toi morotfuain dargói. Ar honó zaga nái. Ítarare kiyótti hoiyé de no fúnone, kiyóre aila hañsar diyóre zargói, kiyóre de asé duwa bator dola diyóre zargói, Mog ókkole aiyóre haçi félar, beci musolmanore Mog banai félai de endilla asé gura fuaindóre. Toi beci zulum gorí fet kaçiyóre fet siri loiyé de héndilla asé, beci maiyafuain doriyat zam mari, hálot zam mari mori giyé de héndilla asé, kuffar zulumottú basi honó sahara nái. Toi morotfuainde ki goijjé, morotfuaindóre maa ókkole nize baze, "Ó fut, añáre haçi félok, añáre mari félok, tui zagói." Toi fua zibar noróinna mikká óiye, duñri fare 10-15 bosór za, íte loi baf loi duñri, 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 duñri musolman hoçé asé, héçe zaiyóre dóijje. Eén goitte goitte Suñur hoódde eçe beci manúic óijje. Suñur gañçe gurar mazé Indu furaiya accíl, Indu accíl, musolman accíl, beci manúic accíl. Bec manúic óijje. Manúic eni yíantu dol óiyore Moge dure dure haçer, Suñur eçe no zaijjó, kiyólla no zaijjó, iye musolman beci eçe. Ate hañsé yíanor mazé musolman beci óiye, to manúic ki gorer, aste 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 Mamra elaka dórer goi. Mamra elaka hoódde kintu faraiyóre, añçi, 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 Mamra elaka Faimorong hoódde eçe zargói. Eén goitte goitte, in bosór, tokriban bosór zargói. Zin foila dókot farai aze goijje, in faraiyóre agi. Hín faraiyóre agi. Forottí mukót manúic boi giyóre ar dhálar mukót mazé afokor dhála hoódde, ar aibar chance no. Afokor dhálattú ó de asé aijjó, baire óile hañddi, wagaira wagaira, mura báñgiyóre foille, eçe hañddi bairor, maincór hañddi de matá iín cóce, 100 bosór maincór matá iín kessú no, meçiye hái no fare, meçiye matá ibá no há. Maincór dat no há, sul no há. Manúic zaiyóre Mamra elakar mazé tíyai giyói. Mamra elakar Lombóccor hoódde, Hossofara Lombóccor hoódde, héçe. Dure, héçe zaiyóre. Beci manúic óijje, beci manúic óijje. Ítara kintu Mamra Romatartú Meri Moruntú zaiyóre haçiyóre mata óijje goi. Kintu Fattir Killat mazé ar manúic nái, musolman nái. Kintu kedaiyóre dekédde musolman nái, musolman hoçé giyé. Ítara yó musolmanor fise fise zoldi manúic zaiyóre roijjé goi. Musolman zaiyóre uggúa faáror mazé tíyai goi. Faár uggúar mazé uore goi. Kiyá morotfuain beci ói giyé musolmanottú ebar. Kiyólla ikká ikká ziín niki musolman hodún haça háiye, mara háiye, Hítarattí dái dúri fare de manúic híin ikká.